Suurpõlengu likvideerimisega tegeletakse Lasnamäel vähemalt homme hommikuni. Jäätmejaama ligidal elavad eakamad inimesed ja lapsed peaksid väljas viibimist vältima. Iga aastaga lisandub linna rohkem kergliikureid. Loeme siis üle. Ühe tunniga loendati Pärnu maantee Estonia Kaarli ristmikul 171 kergliikurit. Tere õhtust, on kolmapäev, 24. mai, TV3 eetris on Tallinna uudised. Alustame suur põlengust, mis eile suur sõjamäe jäätmejaamast alguse sai. Veel täna käisid kustutustööd ja liiklus oli suletud. Päästjate hinnangul kestab eri olukord veel ka homme. Ka täna oli põlengu tõttu õhus mürgist suitsusest teadaolevalt põhjustasid põlengu jäätmejaamas olevad ohtlikud ained. Tulekahju sündmuskoht on viimaste andmete järgi piiratud 500 meetri raadiusega. Eile siin Lasnamäel süttinud jäätmejaama kustutustööd täna veel käivad. Loodetavasti õhtuks saab siin põleng peatatud, aga milliseid mürgiseid ühendeid sellest põlengust õhku paiskub, seda täpselt veel ei tea keegi. Eile õhtul Lasnamäe jäätmejaamas süttinud tulekahju aktiivne faas on praeguseks küll maha saadud, kuid viimaste väiksemate tulekollete kustutamine ning plahvatuste järel laiali voolanud kemikaalide kõrvaldamine kestab veel vähemalt homse hommikuni. Jäätmejaamas põlesid ka mitmed ohtlikud kemikaalid nagu erinevad õlid, masuut ja akud. Aga millistes kogustes ja kombinatsioonides ohtlikud ained süttisid, ei ole veel teada. Meie püüame olla oma tegevustega sättida ennast niimoodi, et meil tuul nagu otseselt peale ei tuleks. Küll aga koldes ja vahetusümbruses tööd teevad inimesed siiski vahetult hingamismaskidega ja siis juba natukene kaugemal, kus see olukord on väiksem või see potentsiaalne võimalus saada mürgistatud väiksem on, siis seal kasutame tugevamaid maske. Küll aga suureks paanikaks siiski põhjust ei ole. Õhusaaste mõõtmised on näidanud, et ümberkaudsetes rajoonides on tulekahju küll õhku saastanud, kuid mitte ohtlikul määral. Et aga kustutustööd pole lõppenud, soovitab päästeamet veel ümberkaudsetel elanikel, eri teakatel ja lastel, püsida siseruumides ning hoida aknaid suletuna. Siiski tõi tänane päev Lasnamäe tänavatele rohkelt inimesi, kuigi märke põlengust oli linnaosas veel tunda mitme meelega. Такое, ну, чуть сероватое небо было утром, да и все. Ну и по запаху чувствовалось. Сейчас уже все нормально. Так слабо так ощущается, но у меня уже дома все окна открыты. Suuremas osas linnaosas on ikkagi õhk värske ja kõik on korras, aga tõepoolest selle tulekahju raadiuses võib tunda tõepoolest veel sellist tulekahju lõhna. Terviseameti andmetel on aga mõned inimesed põlengu tõttu kutsunud endale kiirabi ja pöördunud EMO-sse. Seda siiski kergemate mürgistuse sümptomitega. Pigem olidki sellised mitte spetsiifilised, kus oli lihtsalt halb enesetunne, natuke nõrkust, iiveldust, mitte midagi tõsist, kedagi nagu raskes seisundus ei ole. Öö jooksul teostatakse jäätmejaama ümbruses veel täiendavad õhusaaste mõõtmised. Põlengu põhjused on veel teadmata. Neid hakatakse välja selgitama, kui tulekahju on kustutatud. Senimaani on Lasnamäel suletud ka suur sõjamäe tänav alates Roosivälja tee ristmikust kuni Smuuli tänava ristmikuni. 1. juulist rakendub üldhooldusteenuse kohustus, kuid omavalitsuste arvates teeb valitsus seda reformi kiirustades ja läbimõtlemata. Raha antakse kohalikele omavalitsustele vähem kui reaalselt kulub. Nii et riiklikult on pandud hooldusteenuse kohustus, kuid kuidas seda rakendada, kui reaalselt võimalust ei ole. Tallinnas on näiteks circa 3000 inimest, kes hooldusteenuse abi vajab. 1. juulist peaks käivituma üldhooldusreform. Sellega läheb riigilt kohalikule omavalitsusele üle hooldusteenuse pakkumise kohustus. Omavalitsused on probleemi ees, sest riik annab raha selle ülesande täitmiseks, kuid ei lähtu reaalsest olukorrast. Soovijad on palju rohkem, et reform ei ole veel jõustunud, aga me näeme, et juba on 20% kasvanud nende inimeste arv, kes soovib hooldekodu kohta. Ja ilmselt see kasvab ka edasi. Problemaatiline on see, et käivitades seda reformi riik ei ole teinud arvutuse ja prognoose riskianalüüsi ja üheks riskiks ongi kohtade puudus.
Tallinna linnale kuulub Iru hooldekodu, kõik teised on eraomandis. Kuna nõudlus suureneb, tekib ka erahooldekodudel võimalus kliente valida. Näiteks on mitu hooldekodu juba öelnud üles lepingu Tallinna linnaga tema eeskostetava hoolduseks. Mis juhtub, kui 1. juulist peaks inimene teenust vajama? Me peame olema valmis selleks, et järjekorrad kasvavadki. Kas inimestel tekib õigus nõuda seda kohta? No meie praegu lähtume sellest, et ei saa nõuda seda, mida meil ei ole. Et meil on kohustus pakkuda toetust ja seda me peame tegema isegi siis, kui riigi katet ei ole 100%-liselt. Ja tõenäoliselt järgmisel aastal meil tekibki selline olukord. Minister ei ole senini kinnitanud ka teenuse nõuete määrust, ehk seda, mille alusel peaks kogu edaspidine töö käima. Bettina Peškina sõnul on see reform tehtud kiiruga ja läbi mõtlemata. Tartu maanteele endise Eha kino ja praeguse kaubanduskeskuse Maxima asemele kerkib uus ja moodne kolmetärni hotell Hampton by Hilton. Kinohoone lammutatakse. 23. mail sõlmisid aktsiaselts Merko ehituskonserni kuuluv aktsiaselts Merko ehitus Eesti ja GVP Invest Estonia OÜ lepingu hotellihoone rajamiseks. Rajatav hoone on peamiselt viiekorruseline ja osaliselt kuuekorruseline ning selles on 185 tuba. Hotelli hakkab käitama Apex Alliance Hotel Management, mis haldab hetkel 14 hotelli Lätis, Leedus, Poolas ja Rumeenias, millest 4 on Hampton by Hilton hotellid Riias, Krakovis ja Lodzis. Ehitus algab sel suvel. Kuidas on lood linnas rataste ja üldse kergliiklusvahendite kasutamisega, kui paljud inimesed neid täna kasutavad? Täna varahommikul toimus linnas taas rattaloendus. Ühe tunni jooksul loeti näiteks Vabaduse väljaku ristmikul kokku pea 180 jalgratast. Loenduse kaudu saab hinnata, kui palju on turvalisemate rattateede loomine toonud rattaid linna juurde ja millised lahendused on toiminud ning millised mitte. Loendati kõiki mikroliikureid, jalgrattaid, monorattaid, tõukerattaid ja kastirattaid. Pärnu maante ja Estonia puieste nurgal loendati täna tunni ajaga 171 kergliikurit, nende hulgas 6 kastiratast. Kõige suurem koormus Pärnu maante Estonia Kaarli ristumisel oli Pärnu maante liin, seda mõlemal suunal nii linnast välja kui ka kinokosmose poolt Viru ringi suunal. Ohutus eelkõige, et ikkagi jalgrattaga liikudes peab ikkagi jälgema enda ümber toimuvad sellepärast, et paljud autojuhid ikkagi ei näe jalgrattaid. Lisaks jälgiti, kas liigutakse rohkem rattateedel või kõnniteedel ja kuidas ratturid praegust keskkonda tunnetavad, milliseid ristmike liigse ohtlikkuse tõttu pigem välditakse või kus valitakse rattade asemel kõnnitee. Loenduse eesmärk on teada saada, kui palju meil rattureid üldse linnas liigub. Ja millised on nende kõige populaarsemad marsruudid. Eks siis tulevikus linna arhitektid saavad seda arvesse võtta. Täna paigaldati 3 mesitaru Pirita linnaosa valitsuse rõdule Tallinna nutimesilad igasse linnaosa valitsusse projekti raames. Mesilased toodi siia Harjumaalt Liikva külast. Rohelise pealinna raames viidi veel 3 taru Kristiine linnaosa valitsuse juurde ja 3 Nõmmele Pääsküla noortekeskusesse. Tegemist on nutitarudega, kus sensorid mõõdavad niiskust, CO2 ja õhus lendlevaid orgaanilisi ühendeid ja valgust. Kui keegi võõras teeb eks taru lahti, siis ma saan ka sellest teada juba. Ja siis need kõik andmed kogutakse pilve ja siis tulevikus loodame analüüsida ja nende põhjal teha mingisuguseid otsuseid. Mesi, mida mesimummud korjavad, jääb linnaosa valitsustele. Meest saavad kingitused. Et loodame, et me saame hästi palju mett ja saame selle kõikidele oma headele koostööpartneritele, kohalikele elanikele ja nii edasi igasuguste tähtpäevade puhul ära kinkida. Esialgu teevad mesilased luure lennud oma taru ümbruses, et see siis teistele edasi anda, kus nad käisid ja mida nägid. Seejärel asutakse juba päris tööle ehk nektarit koguma. Täna õhtul kell 18 avati TalTechis üks väga eripärane näitus, kus saab näha laboris kasutatavaid seadmeid hoopis uues kuues. Nii on saanud uue elu näiteks sentrifuugi rootor, mõõtsilindrid
kinoprojektori peegel ja arvukad muud detailid. Näituse autor Ain Toim ehitab enda rõõmuks ja tõdeb, et Eestis keegi teine sellist kunsti ei tee. Kui nüüd keegi soovib osta siit näiteks mõnda lampi või mööbli eset, on see võimalik? Ei saa, no nii. Kõige lihtsam vastus. Hea raha eest saab kõike? Ei saa. Mitte ühtegi asja? Ei saa. Aga mis nendega siis pärast näitust tehakse? Kas nad jäävad siia? Viin koju, panen kapi serva peale. Ain Toimi igapäevatööks on laboriseadmete hooldus ja korrashoid. Ka vabal ajal putitab ta vanu masinaid töökorda või võtab need sootuks osadeks lahti. Need on nüüd nõukaaegs piidestillaatori jahutus kolonni. Neid seadmeid enam ei kasutata ja nii nad jäidki üle. Ja siis on nad siia leidnud sellise ninaka tegelase rolli võtnud. Ja see on heeliumid juaari seest pärit asi. Miks üldse sellistele seadmetele uus elu sisse puhuda? Sellepärast, et nad on ilusad. Tema nimi on lõõgastus ja see on natuke jutumärkides. Aga millest toodetud, mis varem oli? Ventilaatori korpus, sentrifuugi, üks detail ja see suur ümmargune asi. On suure sentrifuugi rootor, hästi suure sentrifuugi rootor ja siis üks roostevabast asi on kõrgsurve ventiil. Ja see on lämmastiku veeldaja seest niisugune vaskne asi. Need seadmed siis kõik nii-öelda amortiseerusid, tegelikult nad töötasid? Jah, töötasid kunagi, jah. Need aeg sai otsa ja siis ma nokkisin sealt ilusamad asjad välja ja nii nad on. Näitust ilmestavad veel ka Eesti keskkonnahoiu, ringmajanduse ja jäätmekäitluse ekspertarvamused, mis seletavad lahti e-jäätmetega seotud probleeme ning jagavad praktilisi näpunäiteid keskkonnasäästlikumaks eluviisiks. Samuti inspireerib näitus oma harjumusi teadliku pilguga üle vaatama. Teist aastat järjest toimub Ukraina riigis suurim klassikalise muusika festival Odessa Classics Tallinnas. Pidulik avakontsert leiab aset juba homme õhtul Estonia kontserdisaalis. Peakülalisena astub üles maailmakuulus viiuldaja Daniel Hope. Ukraina suurima klassikalise muusika festivali Odessa Classics pidulikud avakontserdid toimuvad 25. ja 26. mail Estonia kontserdisaalis, kus peaesinejana astub lavale Lõuna-Aafrikast pärit maailma üks tuntumaid viiuldajaid Daniel Hope. Kokku saabub Tallinnasse esinejaid seitsmest erinevast riigist. Kindlasti üks põnevamaid on Mihail Shishkin. Ta on kutsutud külaline Head Read festivalile. See on vene kirjanik, kes elab juba ligi 30 aastat Šveitsis emigratsioonis ja peaks on mingis mõttes läbi oma teost hoiatanud maailma juba ammu selle eest, kuhu maailm tänaseks jõudnud on ja kuhu Venemaa on tänaseks jõudnud on. Ja Shishkin ja Aleksei Botvinnov pühendavad siis 27. mail fotografiskas õhtu Rahmaninov. Odessa Classics sündis 2015. aasta suvel festivali kunstilise juhi Aleksei Botvinnovi ideest muuta Odessa euroopalikumaks linnaks ja seista vastu Venemaa sõjalisele agressioonile. Festival on selle sünnist peale olnud tihedalt seotud Eesti külaliste ja toetajatega. Tänavust festivali toetab rahaliselt ka Tallinna linnavalitsus. Umbes täpselt 10 päeva tagasi olin ma Odessas. Olin ma ise Odessas, kohtusin sealse linnapeaga ja sisuliselt tema esimene lause oli tänu sellest, mis Eesti on siiamaani teinud, mis Tallinna linn on siiamaani teinud. Ja tänu konkreetselt sellest, et see festival, mis selle linnale on oluline, märgiline ja üle Ukraina teada tuntud, et me hoiame seda elus ja anname loodetavasti juba järgmine aasta selle sinna tagasi. Lisaks Tallinnale toimuvad kontserdid ka Viimsi Artiumis, Laulasmaal Arvo Pärdi keskuses ja Tartus Heino Elleri muusikakoolis. Nädala lõpupoole läheb ilm senisest jahedamaks ning õhutemperatuuri maksimumid kukuvad alla 20 graadi. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu neljapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Tuul on nõrk. Õhutemperatuur on 8-11 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab hoovihma.
Õhutemperatuur on 18-20 kraadi, pärastlõunal pikkamööda langeb. Reede öösel on muutliku pilvisusega ilm, vastu hommikut võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, võib olla äikest. Õhtul sadu lakkab ja pilvisus hõreneb. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi, pärastlõunal langeb. Öösel vastu laupäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 4-7 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 5-8, puhanguti kuni 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-15 kraadi. See oli kolmapäev, 24. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!